İşğalciler, sanki dersiñ, Qırımda rus askerleriniñ areketini Ukraina istihbarat hızmetlerine bildirgen casusnı yaqalağanlarını beyan ete. FSB hadimleri 58 yaşındaki er adamnı ayaqmaşinada ketkeni vaqıt tutıp qabaatını tanıması içün yerli idarecilikke alıp kettiler. Ruslar tarafından yayınlanğan video qısqa parçalardan montaj etilgendir. Anda er adam sanki dersiñ qabaatını tanıp, SBU hızmetlerine malümat bergenini añlata. Degenine köre, sözde idarecinen Qırım memuriy sıñırında tanışqan. Büyük cenk başlağanından soñra ise dronlarnıñ patlağanı yerden videolar yollap, rus arbiyleriniñ areketlerini bildirgen ve atta patlayıcılarnen bir schron teşkil etken. Каких-то складов горючих смазочных материалов, я не знал их названия. Один раз, да, когда летали беспилотники, взрывались, я так вот снял, как для себя, но куратор этот потребовал, чтобы он, я ему переслал вот это вот видео, подтверждение получилось. FSBniñ buña oşağan insanlarnıñ qabaatlarını tanığanı ile bağlı videolar daa sıq peyda ola. Tutulğan adamlar sözlerinde ve şaatlıqta şaşmalaylar. Bundan da ğayrı, FSBniñ basqısınen özüni qaralamağa mecburlar. Bundan evel rus mahsus hızmetleri Qırımnıñ işğalci reisi Aksönovnı öldürmege planlaştırğan kişini tutqanlarını bildirgen edi. Bundan daa evel ise diger işğalci idareciliklerde çalışqanlarğa qarşı yapılğan tuzaqlardan olarnı qurtarğanlarını bildirgen ediler. Qırımtatar siyasiy mabüsi Eldar Kantemirovnı milleti içün aqaretleyler. Qırım birdemliginiñ bergen malümatlarına köre, rus apishane hadimleri siyasiy mabüsni qırımtatar olğanı içün aqaretley ve yaman sözler ayta. Kantemirovnıñ ömür arqadaşı Elvina Useinovanıñ bildirgenine köre, bu kibi ürmetsizlikni Rusiyeniñ Ulyanovsk vilâyeti Dmitrovgradnıñ birinci apishane müdiriniñ yardımcısı Valeriy Nazarkin yapa. Qadın rus ceza hızmetlerine şikâyetini yazdı, anda o milleti içün daimiy şekilde aqaretler seslendirgeni içün apishane hızmetçilerini teşkermege talap etti. Malüm olğanı kibi, rus işğalcileri Aluştalı Eldar Kantemirovğa 12 yıl apis cezasını berdiler, onı terrorizmde qabaatlaylar. Endi onı evinden bir buçuq biñ kilometr uzaqlıqta yerleşken apishanede tutalar. Qırımnıñ şimaliy taraflarında yerleşken rus arbiyleri ve ihanetçilerge ukrain partizanlarından kütleviy şekilde mektüpler kele. Mektüpniñ içerisinde tek bir arif bar, Y. Bu arif işğal etilgen topraqlarda qarşılıq timsaline çevirildi. 400-den ziyade mektüpni işğalcilerniñ evleri yanında, qapıları ve posağalarında bıraqtılar. Bu mektüpler şimdilik tek Yañı Qapuda gizlice tarqatıldı.